Eli libali lokuqalisa kolimo ngendlela kaThixo. uBrian Aldridge wayeligatyana lomfana, igatyana lomfana ke elinamabhongo kakhulu. Wayidlala iqakamba yaseZimbabwe, wathi ekugqibeleni wangumkhulisi wecuba onempumelelo kakhulu. Wayenefama enkulu emantla aseZimbabwe kwithafa leSanti, imozulu efanelekileyo kakhulu kunye nohlobo lomhlaba ukukhulisa icuba. Ngenye imini wayehleli etafuleni yakhe esendlini yokutyela, yaze intombi yakhe yathi kuye, "Tata, kwibhokisi yecuba ngasemva ndibone namhlanje uba ithi ityhefu." Waze wathi kuye, "Ewe ntombazana yam, ungaze utshaye, asiyonto elungileyo ekufuneka yenziwe, ayilunganga kakhulu kwimpilo yakho." Yajonga uyise yaze yaphinda yathi, "Kodwa tata, ukhulisa icuba kuze ufake izoli emlonyeni womntu ngamnye emhlabeni ngemini." Waze wabona umsindo kakhulu kangokuba akazange azi ukuba makathethe ntoni. Wahamba erhuqa iinyawo zakhe ejikeleza waze wazama ukuza nezizathwana kodwa zange kusebenze. Ngobo busuku akazange alale, akazange akwazi ukuphuma waze wahamba waya kumhlaba wakhe wecuba. Emhlabeni ngobusuku wenza umnqophiso noThixo wathi, "Thixo, andisoze ndiphinde ndifake elinye igqabi lecuba emhlabeni." Lukholo olungakholelekiyo, lifuthe eligqibeleleyo elingakholekiyo lokushiya ilifa elilungileyo ngasemva. Isigqibo sikaBrian samenza ahlawule kakhulu. Waye wathotywa ngokupheleleyo, waphela ekhulisa izityalo zesiqhamo ezazingaphumeleli unyaka nonyaka. Babenembalelo ezimbini ezade zalandelelana. Umphathi webhanki wambiza waze wathi, "Brian, kufuneka uhlukane nokukhulisa izityalo zesiqhamo. Kufuneka ubuyele ekukhuliseni icuba. Ukuba ukhulisa icuba siza kuxhasa. Ukuba ukwenzi oko, siza kuyithatha ifama kuwe." Ngokwenene, ifuthe elipheleleyo likaBrian lamgcina endleleni yakhe, kwaye akazange ayeke. Akazange abuye umva kumnqophiso wakhe awenze noThixo, kodwa uyabona ikhona yona ndawo inzulu kweli bali. Ukuba sibuyela kuThixo, asibuyeli ngeentliziyo zethu kuphela kunye nemilomo yethu, kufuneka sibuyele nangezenzo zethu. Ngowe-1982 uBrian Aldridge wathatha isikhundla sokuba ngumphathi wefama iHinton Estate. Waze wafumanisa emva kwexesha elincinane uba ifama ikwindawo efana kanye nale ibikuyo ifama yakhe ngaphambili. Imveliso yayisehla, iindleko zazisonyuka, kwaye ifama ibingangenisi inzuzo kwizihlandlo ngezihlandlo zamaxesha okulima. Waye wakhathazeka kakhulu ngenxa yokuba ebesandula ukulahlekelwa yifama yakhe. Waye watyala indawo entsha iimbotyi zesoya. Yayile ndawo kanye yomhlaba kweli cala lesandla sam sasekunene. Emva kweveki ezimbalwa baye banesichotho esifana nqwa nesaseAfrika, zaze ezantyala-ntyala zemvula zabangela uba imbewu eninzi ihlanjwe imke nomhlaba. Waye wakhathazeka kakhulu waze waye kumnini fama ongumhlolokazi waze wathi kuye, "Usengxakini enkulu, sisandula ukulahlekelwa ngulo mhlaba ngenxa yesi sichotho." Waze wathi yena, "Ngowuphi lo mhlaba?" Waze wamxelela uba ke ngowuphi na. Wamjonga waze wathi, "Brian, sukukhathazeka ngale nto, iyenzeka unyaka nonyaka." Waze waba nomsindo kakhulu akuva loo mazwi, waze waqonda ukuba akakhange athembeke ngetalente yokuqala athe uThixo wabanika yona. Waphindela emhlabeni waze wawujonga kwakhona, waze waqalisa ukuqonda intliziyo kaThixo, waze wakhala kuThixo esithi, "Thixo, yintoni emandiyenze?" Kwangelo xesha apho uThixo waphendula wathi, "Brian, lixesha lokuba ubuze." Kwaye kuThixo kukho isombululo sayo yonke into. Kufuneka size kuye kwaye simbuze. Baye bahamba uhambo kunye kwihlathi elikufutshane, kwaye kuloo ndawo uThixo wamtyhilela ukuba kulinywa njani na ngendlela kaThixo.
Sizibona nathi sikweli hlathi kanye apho uThixo wathetha khona noBrian Aldridge. Kuyinto ekhethekileyo kakhulu ukuba phantsi komthunzi wesigqumathelo esi sisitiya sikaThixo. UThixo ngumfama ogqimeleleyo, nokuba kwenzeka ntoni, nokuba kukho ingxuba kaxaka kwezopolitiko okanye ukuhla kwezoqoqosho, nokuba kukho imbalela, nokuba kukho izantyalantyala zemvula okanye isichotho, eli hlathi alinanto liyidingayo. Ndifuna ukuba siyiqonde ukuba le nto isebenza kanjani. UBrian wayiboniswe oko nguThixo kwakule ndawo. Amasebe ayawa emithini, amagqabi ayabola aze awele emhlabeni, konke kwandisa into esibiza ngokuba yingubo kaThixo. Kanti nakumathafa engca nemitha embalwa kwiziginqi zeenjiko ezikufutshane ne-equator nasemazantsi azo, ingca esemathafeni iyafa ize iqhubeke isongeza ingubo kaThixo. Ngoko ke, yintoni ebalulekileyo ngengubo kaThixo? Ngummangaliso kaThixo, siyibiza ngokuba yigolide kaThixo. Into ekhethekileyo kuthi ngokuba siyaliqonda ixabiso layo. Amachaphaza emvula ayeza aze abethe le ngubo intle kangaka, ibambe amandla emvula, inqande ukugangatheka nokwenzeka koqweqwe ngaphezu komhlaba, ivumela amanzi afunxwe nzulu. Ngaphantsi kwale ngubo ufumana izinto ezintle ezinjengezinambuzane ezinokungunda ezihlala ngaphakathi emhlabeni. Ukuba uyasondela uqwalasela apha, uza kufumana necala elininzi lokungunda okunotyani. Konke oku kubamba kuphinde kudibanisa umhlaba kwaye kukhuphe izondlo zazo ziye kwesi sigqumathelo saloo mthi. Ngaphakathi komhlaba kanye kuphinda kubekho izinambuzane ezisebenza kunye ukuze umhlaba ukwazi ukusebenzeka. Andizange ndawusebenza lo mhlaba ngaphambili, kodwa ndingawuphakamisa ngezandla zam. Uya kumhlaba wezolimo uzame ukwenza oku, umhlaba ulahlekelwe siso sonke isimo sawo esihle, ulahlekelwe kukutyeba. Besisenza izitena zesamente ngomhlaba wethu, kwaye uThixo uxakekile wakha umhlaba wakhe ngokuba yinto yexabiso kuye. Kufuneka ufunde uqonda ukuba iindlela zikaThixo ziphakame kakhulu kunezethu. Kufuneka siguquke silandele yena ngentliziyo yethu yonke. Ehlathini apho uThixo alima khona, akuphethuphetulwa mhlaba, akutshiswa phezu komhlaba wemithi okanye imfungumfungu egqume umhlaba. Kufuneka siguqukele kuThixo ngentliziyo yethu yonke, kwaye kukule ndawo kanye apho uBrian waye waqonda ukuba kufuneka ahambe ayokuzama ukulima ngendlela kaThixo emhlabeni omkhulu. Yathatha ukholo olukhulu kwaye wenza kakuhle ngendlela eyodwa. Emva kokuba uThixo embonisile uBrian ukuba yena ulima njani kwindalo, uBrian wahamba wenza uphando waze weva ngesitya sothuli saseMelika nokuba bayeka njani ukuphethuphethula umhlaba, waze weva ukuba aba bafo babezile besuka eMelika babeze ukufundisa eZimbabwe kwiminyaka eyayilishumi phambi kokufunda kwakhe kuThixo nakwindalo. Aba bafo bathi, asoze isebenze Brian, uza kuba nengxaki yokugangatheka, kuza kubakho ingxaki yokukhula, uza kuba namaqondo ezityalo amabi kwaye uza kusokoliswa zizilwanyana nezifo. Wayenefuthe eligqibeleleyo entliziyweni yakhe, wathi ayikho enye indlela, kufuneka ndiyenze le nto uThixo andibonise yona ukuba mandiyenze. Waze waqala kancinci kwaye wakwenza oku kumgangatho ophezulu. Wenza nje iihektare ezimbini kwixesha lokulima lokuqala, waze wagqwesa ngaphezulu koko ebecinga ukuba uza kufikelela kuko. Eyona nto imangalisayo ngeli bali yokuba iHinton yenza ingeniso ngaloo nyaka xeshikweni ingakhange ingenise nzuzo iminyaka ngenxa yokuguqukela kwilitye lokuqala lesiseko sezo hektare ezimbini. Baye bawandisa umhlaba kunyaka olandelayo waye kuma-50 ehektare kule Hinton Estate. Emva koko bandisa bafika kwikhulu lehektare nama-200 ehektare, yaphinda engama-500 ehektare kwaze kugqibeleni yayifama yonke. Kodwa kupheleli apho, amafama ngabamelwane kule ngingqi yonke yayingamafama oshishino yaye baboyame kokwabo ukuqonda. Nantsi into ekufuneka siyifunde kweli bali, ukuba
siyaqhubeka ngokoyama kokwethu ukuqonda siphinde singathembeki kokuncinci, uThixo uza kuyithatha imke kuthi. UBrian waqala ukubiza amafama ezoshishino angabamelwane wathi, "Yizani bafo, yizani nizokubona lento iqhubekayo iyonwabisa. uThixo unibonisile kufuneka sikwenze." Baye banerhatshi kwaye ziqinile inhliziyo zabo kangangokuba azange bamamele. Bathi, "Brian, ubulapha nje iminyaka emibini, ngoku ufuna ukusixelela ukuba masenze kanjani? Ootata bethu babelapha phambi kwakho ndawonye nootatomkhulu bethu phambi kwabo, ngoko ke sukuza kuthi uqale usixelele ngento yakho entle." Kancinci kancinci iifama zabamelwane kule ngingqi zaqalisa ukutshona, kwaze ngenxa yokuba iHinton yayitshintshwe yintsikelelo kaThixo yokuguqukela ekulimeni ngendlela kaThixo, baze abaphathiswa beHinton Estate baqalisa ukuthenga iifama zabamelwane, yaze iHinton Estate yasuka ekubeni neehektare ezili-1,000 yaba nama-3,500 ehektare ezityalwa izityalo. Yimpumelelo mangalisayo, imfihlelo esemqoka kuqala kancinci uze uthembeke kokuncinane. Xa uBrian Aldridge wayeqala ukulima ngendlela kaThixo, wayengenazixhobo ziphucukileyo zokusebenza kwaphela. Ngoko ke into abayenzayo baye basebenzisa into esesandleni sabo. Uyabona, igaba imfihlelo. uThixo uyasikhuthaza naselizwini lakhe ukuba masisebenzise lento sihleli sinayo, uze uthi wakusebenzisa into onayo ngokuthembeka ube nokuphumelela. Ekuqaleni ngeli xesha basebenza ihektare ezimbini babesebenzisa igaba, baze bathi bakufika kuma-50 ehektare basebenzisa igaba kwakhona, baphinda kwi-100, 200, 500 uya kuma-650 ehektare babe besasebenzisa igaba. Libali elingakholekileyo ngokwenene. Bathe bandisa nasekusebenziseni izixhobo zomatshini, kodwa abazange baqale kule ndawo. Esi sisikhuthazo esikhulu esinaso kubantu abahlelelekileyo. Ungayenza eneneni, kubonakalisiwe ukuba xa usebenzisa igaba ungayenza ngeyona ndlela isebenzayo kunokusebenzisa oomatshini abanexabiso eliphezulu. Eyona ndawo ibalulekileyo kwibali likaBrian Aldridge yeyokuba ukufika kwakhe kuqala efama wayenabaphathi ababini ababengabelungu ababelapha kulo mhlaba. Bobabini babezama ukumjongela phantsi kwaye bemenze angaphumeleli. Omnye wabo waphelela etrongweni, omnye wagxothwa. Ngelo xesha uBrian wagqiba lokuba angaphinde aqeshe abaphathi abangabelungu, kodwa aqeshe abaphathi abamnyama. Kwisandla sam sasekunene nguNorman Beery, lona nguVedra Kapia. La madoda amabini ngamadoda kaThixo, bayayithanda inkosi kwaye bebesenziwa abafundi baphinde baboniswe indlela yokwenza umsebenzi nguBrian Aldridge kule minyaka. uBrian akasekho apha efama. Ixesha elingakanani Norman? Iminyaka 10, kodwa uNorman uselapha kulo mhlaba kwaye usasebenza ngokuthembeka awakufundiswa nguBrian Aldridge kwiminyaka emininzi eyadlulayo. Yinxalenye yenhliziyo ekufuneka sibe nayo. Kufuneka sifunde ukukholelwa kumadoda njengoNorman noVedra. Kufuneka sikholelwe ngokwenene ukuba ama-Afrika amnyama angayenza. Uyabona ukuba sinokholo ukuthi lokukholelwa ukuba bangayenza, ngoko ke baza kuphumelela. Kwaye ukuba asinalo ukholo, abasoze basiqonde isipho uThixo abanike sona. Inhliziyo yethu engakubo ebavumelayo ukuba babonakalise isipho sabo kuThixo. Ndiyakukhuthaza ukuba uyeke ukuba nembono zokuba ungaphezulu kunabo. Endaweni yoko, iba nolunye uluvo lokuqalisa ukukholelwa ngenene kubantu abamnyama abaseAfrika. Ukuba ke asikholelwa kubo abantu abamnyama, soze sibabone abantu baseAfrika bephuma ebuhlwempini. Sibonile kwimizekelo engenakubalwa kweli lizwekazi liphela ukuba sinokholo ngenhliziyo yethu yonke kubazalwana bethu, bayasibona isipho sabo. uNorman kulo mhlaba mkhulu kangaka usebenzisa ukuthembeka kwiimeko ezinzima kakhulu eyakhe yakuzo iZimbabwe. Akukho mafutha enqwelo,
Azikho izichumiso ezizinkozo kunye nembewu, kodwa besijikeleza lo mhlaba. Bubungqina bokuthembeka kukaNorman. Libali elingakholelekiyo kwaye endifuna nje ukukhuthaza wena ukuba abantu abalungiselelayo engingqini okuyo bangakwenza oku nabo. Kule ndawo ndime kuyo ngoku ngumhlaba olilitye. Ndiye ndeza nombono emva kokubuza kuThixo. Ngoku le ndawo isebenzeka kakuhle kakhulu. Ndisoloko ndisiza nabazukulwana bam apha, ndize ndibabonise kwaye ndibaxelele ukuba ulunge kanjani uThixo. Ukuba usebenza noThixo, yonke into ingalunga kakhulu. Le ndawo ibisakuba ngumhlaba ohlwempuzekileyo, ngoku ngumhlaba omangalisayo ngenxa yokuba awuphethuphethulwa. Yiyo le nto ndithe uThixo uyamangalisa kuthi. Ukuba usebenza naye, yonke into ingamangalisa. Enkosi. Ndinovuyo longathethekiyo xa ndime ngakwesi sityalo sihle kangaka seembotyi zesoya eHinton Estate, apho bendisenziwa umfundi nguBrian Aldrich noNorman Beery, abaziintshatsheli zokulima ngendlela kaThixo. Ndandiqeshwe nguBrian Aldrich eHinton Estate ngo-1994, ndiqeshwe njengomxubi wekhemikhali. Ukusuka apho ndakhula ndisenziwa umfundi, waze uBrian wathi akubona ukholo lwam wandonyusela ukuba ndibe ngumnxibelelanisi wasefama. Ukusukela apho ndaqalisa ukulungiselela abantu bengingqi ezininzi eZimbabwe nakumanye amazwe, kwaye ndiyakuvuyela ukwenza oku ngokuba yindlela kaThixo. Sisendlini yentlanganiso eHinton Estate, kulapho uBrian ebesenza abafundi aphinde aqeqeshe abaphathi bakhe ukulima ngendlela kaThixo. Wabafundisa ukuba bacwangcisele ixesha elizayo. Wabafundisa ukugcina ingxelo echanekileyo ezincwadini. Wabafundisa imigaqo yokulondoloza yokwenza izinto ngexesha kumgangatho phezulu ngaphandle kwenkcitho nangovuyo. uBrian wafikelela kwimpumelelo emangalisayo eHinton Estate, bade bayakuma kwi-13.9 yeetoni zombona kwihektare nganye kunye nesihlanu okanye isithandathu seetoni zeembotyi zesoya kwihektare nganye. Baye bagqwesa baze bawongwa ngamabhaso amaninzi eZimbabwe. Baye baneendwendwe eziphuma phesheya ezisuka kooCanada naseMelika ezizele nje uzokubona iHinton. Yaza yayifama esezitampini zaseZimbabwe. Kodwa uBrian waqalisa ukujonga ngaphesheya komlambo waza waqala ukubona iimeko ezinje apho abahlelelekileyo kwingingqi ejikeleze iHinton besiya behleleleka ngakumbi nangakumbi, yaze inkosi yabeka uvelwano olunzulu entliziyweni yakhe. Kunyaka wakhe wokuqala waphuma wayokuqeqesha abantu bengingqi baze baqalisa ukulima ngendlela kaThixo, batyala ihektare enye. Ekupheleni konyaka beza bezokubona baze bavuya nabantu ngesivuno baze basithelekisa neendlela zabo zesiqhelo. Bathi bakufika apho bafumanisa ihlathi lokhula. Umbona wawumncinci, azange ukhathalelwe okanye ulondolozwe konke. Ngonyaka wesibini bagqiba kwelokuba beze kwakhona, benza njengoko bebenzile kuqala, baphinda bagxininisa ngoqeqesho. Eli xesha lesibini lafana nqwa nobekwenzekile. Izityalo zalunga zonke, baza bahamba bayokuqonda ebantwini bengingqi ukuba kutheni le nto kungekho mpumelelo. Bafumanisa ukuba bekukho izinto ezimbini ezingoyena nobangela woku. Umona oneengcambu ezinzulu ojoliswe kumntu abamonyulileyo ukuba ancede ubangele ukuba aphantse aqalekiswe ngabantu bengingqi. Abantu bafuna amagqirha engingqi ukuba baweze aze abeke amayeza kwiikona zomhlaba, waze ke akafuna nokuya kususa ukhula emhlabeni ngenxa yokuba wayesoyika kakhulu. Yaya le nto yamvula amehlo uBrian, waze waqalisa ukuqonda ukuba ukulima ngendlela kaThixo ayibobuchwephesha kuphela, asinakukuhambisa imigaqo yokungaphethuphethulwa umhlaba nongatshiswa nokwenza utshintsha-tshintsho, asiyiyo. Kukho umfanekiso omkhulu apho nokuvezwa kuphela xa siqalisa ukuqonda ukuba xa sisenza izinto ngokwendlela kaThixo iqala entliziyweni.
Ubani kufuneka aqonde ukuba ukulima nokuphila kumalunga nokuphuma kokugqithisileyo okusezintliziyweni zethu njengoko sihamba noThixo. Ngoko ke, ukuba simfamekile, singajonga ngaphesheya komlambo sibone iitoni eziyi-13.9 zombona kwihektare nganye, kwaye asinakukholelwa ezintliziyweni zethu ukuba singakwenza oko ngokwenene. Ngeli xesha xa uThixo ngoYesu evula amehlo ethu, uyasityhila aze asuse amaxolo kuthi ukuze silubone uzuko lukaKristu. Xa kusenzeka njalo, singaguquka size siqalise ukwenza izinto ngendlela kaThixo. Ngaloo ndlela siqalisa ukuyiqonda indalo yakhe kwaye sibuthakazelele ubuhle bayo. Siyayithakazelela kakhulu into yokuba ingubo kaThixo ilala ngaphezu komhlaba kwaye awuphethuphethulwa umhlaba. Kwindalo kaThixo iphezulu imigangatho yokulondoloza, kwaye kwinkalo nganye yobomi siqalisa ukwenza ngendlela kaThixo ngokupheleleyo. Into entle ngelibali lokulima ngendlela kaThixo kukuba umzimba kaKristu ekugqibeleni ubambile umyalezo wobukumkani kwaye uye wakwazi ukuwusa kumazwe ngamazwe. Ukwazi ukuwufaka lo myalezo kwabona bahlelelekileyo kunabanye abakwaziyo ngoku ukuphakamisa iintloko zabo, kwaye nozuko lukaThixo luyatyhilwa emhlabeni. Inyani yeyokuba uhambo lusanda ukuqala.